Imana ishime cyane. Ndabagumbiriye cyane rwose mu izina rya Yesu. Haleluya! Ndabagumbiriye rwose mu izina rya Yesu. Ndashimira Imana inteye iteka ryo guhagarara hano imbere yanyu n'uburongozi bwanyizigiye. Imana ishimwe. Ndabashimiye Imana, ndabakunda, mwarandetse. Haleluya! Kandi n'ubu muracandera. Ndanezerewe muri Yesu. Imana ihabwe icubahiro, Imana ishigwe hejuru. Ndakwipfurije kugira ibihe byiza muri uno mwanya w'ijambo. Haleluya! Imana ishime cyane. Jambo ry'Imana n'ubushobozi, jambo ry'Imana rirakiza, rirabohora. Haleluya! Uno munsi turasangira hamwe umutwe w'ijambo tugiye kwiga, baravuga ngo gushira umutima ku ijambo ry'Imana. Haleluya! Imana ishimwe. Gushira umutima ku ijambo ry'Imana. Muri ino thème turiko turaganira ko irimo ibintu bibiri. Imana ishimwe. Hariho gushira umutima ku kintu, hakabaho n'ijambo ry'Imana. Imana ihabwa icubahiro. Turiko turagerageza gutahurira hamwe ico ari co gushira umutima ku kintu. Harabaho kumviriza, kumbura umuntu ariko araganira canke hari ikintu umuntu ariko arakubwira, urabishira ku mutima, uravyumviriza kugira ngo bize kugushikana ahantu uza kubishira ku mutima. Uba wabanje kuvyumviriza. Haleluya! Hama ukavyihweza neza, ukabirimburako, ukavyiyumvirako. Haleluya! Ukavyigako. Imana ishime cyane, kugira ngo bigushikane ahantu uza kubishirako umutima. Haleluya! Duhora tubona kenshi nk'iyo umuntu aciye hajya muri ville, hari igihe usanga hari ama publicité ariko araba, hari ibintu bariko baravuga, hari abantu bahora babishira ku mutima kuko bavyumvise, ugasanga baragiye baregereye ahantu bariko barumviriza. Haleluya! Hari ikintu camukweze, araje aregera, ariko arumviriza. Imana ishime cyane. Mpora ndengana nkabona bariko baravuga nyene ibintu ngo uyu muti ngo uvura indwara ngo 25, ugasanga abantu barakikuje bariko barumviriza ivyo bintu, kandi uryo muntu yafashe akanya yariko ararengana, akaza akumviriza ivyo urya muntu ariko aravuga, vyanka bikunda arasa gusanga yabishize ku mutima. Uko bigenda kose araza gusanga yabishize ku mutima. Rero gushira umutima ku kintu ni ukugiha amatwi yawe, ukaciyumvirako, ukumviriza ico kiriko kiravuga. Haleluya! Kugira ngo ushobore kugishira ku mutima. Kandi umuntu ashira ku mutima ikintu, uza ukigishira ku mutima wabonye akamaro kiza kukugirira. Imana ishimwe. Barashobora kuvuga ibintu ukavyumviriza, wamara kuvyihweza neza ugasanga ivyo bintu nta kamaro biza kukugirira, ukaca ubisigaho. Ariko iyo wumvise ivyo bintu biza kukugirira akamaro, urabifata ukabijana. Haleluya! Nimba ari umuti bariko barakurangira, urawugura ukaja kuwukoresha. Kubera iki? Wumvise umenga bihwanye n'ivyo wari ukeneye, urabishize ku mutima kugira ngo bize kukugirira akamaro. Umuntu ntashobora gushira umutima ku kintu atazi ko kiza kumugirira akamaro. Imana ishimwe cyane. Turavye naho ku ijambo ry'Imana, numva twosoma mu Baheburayo igice ca 4 ku murongo wa 12. Hagira umuntu adufasha gusoma mu Baheburayo igice ca 4 ku murongo wa 12. Kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifise ubushobozi, rikarishe kurusha inkota ifise ubugi impande zombi, rikinjira gushitsa naho ritanya ubugingo n'impwemu, rigatanya ingingo n'umusokoro, rigasuzuma ivy'umutima wiyumvira ukagira imigabo. Imana ishime cyane. Aha muri Bibiliya y'Ikirundi baravuze ko ijambo ry'Imana ari rizima. Imana ishime cyane. Muri Bibiliya y'Igifaransa barongerako akajambo ngo efficace, riri vivante et efficace. Imana ishime cyane. Rero ijambo ry'Imana naryo turiko turumva ni rizima. Haleluya! Amajambo y'abantu arashobora kutaba mazima. Umuntu arashobora kukubwira ikintu ntikibe kizima, ariko ijambo ry'Imana ni rizima. Haleluya! Kandi uko ari rizima, ico rivuze riragishitsa. Haleluya! Nimba ryakubwiye ko rizogukiza, riragukiza vy'ukuri. Ni rizima, ntiryapfuye. Haleluya! Ntirimagwa inkomezi n'ibihe. Haleluya! Ijambo ry'Imana rihora riri rizima ibihe vyose, kandi rihora riri efficace. Imana ishime cyane. Rihora rifise bwa buryohe, ntiritituka. Imana ishimwe. Uko ryari mu 2000, niko riri n'uno munsi, kandi niko rizohora n'imyaka yose. Imana ishimwe. Nizere ko turiko turajana, twumvise uko gushira umutima ku kintu ico bisigura, kandi turiko turumva n'ijambo ry'Imana ico risigura, ko ari rizima. Haleluya! Aka kantu ugasurinye mu mutima wawe. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana ni rizima. Haleluya! Kandi ntiritituka. Sinzi ingene efficace norisigura neza mu ijambo ry'Ikirundi, ariko ni ijambo ridata agaciro kandi rikora neza ico ryategerezwa gukora. Haleluya! Nimba ijambo rifise ico rivuga, ntirigikora ku bice 50%, rigikora ku bice 100%. Imana ishimwe. Turasoma muri Timoteyo wa kabiri, igice cya 3, ku murongo wa 16, kugira ngo twumve ikimazi rino jambo ry'Imana ridufitiye. Haleluya! Ivyanditswe byose byahumetswe n'Imana, Amen. kandi bifise akamaro ko kwigisha umuntu, kumuhana, kumutunganya no kumutoza indero nziza mu kugororoka. Imana ishime cyane. Ijambo ry'Imana, turabona ko ibi vyanditswe vyera vyahumetswe n'Imana. Umuntu wese, ijambo ryose uzosanga ahantu, icete cyose ushobora kuba canditse, kirafise uwuri inyuma y'ico cete. Imana ishime cyane. Bahora bavuga ati urwandiko rudasinye, rutari ku mukono wa nyenego, ntaco ruba rufise rumara. Imana ishime cyane. Rero bino vyanditswe vyaranditswe n'abantu b'Imana bahumekewe na Mpwemu Yera, bahumekewe n'Imana. Imana ishime cyane. Rero bino vyanditswe vyera bica bigira ikimazi ku buzima bwacu. Ica mbere cyo kwigisha umuntu. Haleluya! Umuntu agirwa n'ivyo yigishijwe. Imana ishimwe. Umwana ari muto arigishwa gufungura, arigishwa kuvuga. Haleluya! Uze urabe, umwana atangura kuvuga ibintu yumva abandi bagenda bavuga. Imana ishime cyane. Rero ijambo ry'Imana rihari ngo ritwigishe twebwe nk'abana b'Imana. Haleluya! Rikwigishe uko ukwiye kubaho. Kuza ngaha kwacu ku isi kwari gufise intumbero, kandi n'ubu kuracafise intumbero. Hariho ico Umwami atugombako. Rero ijambo ry'Imana rihari ngo ritwigishe ku vyerekeranye na kino kintu Umwami yaduhamagariye, nino ntumbero Umwami ashaka ko dushikako hano ku isi, ava yuko agaruka kudutora. Haleluya! Abamwizeye tukazotaha mw'ijuru iwacu. Haleluya! Rero ngo bigira ikimazi co kwigisha umuntu. Imana ishimwe. Hariho ibindi bintu vyigisha abantu. Amateleviziyo arigisha abantu, amajurnali arigisha abantu, arafise ivyo amenyesha abantu. Ibitabo bindi birafise ico vyigisha abantu. Bahora bavuga ko umuntu asoma ari umuntu afise ubwenge. Imana ishime cyane, kuko hari ikintu kanaka ariko aragaburira ivyiyumviro vyiwe, ariko aragaburira ubuzima bwiwe, arivyo biheza bigaca bimurongora. Imana ishimwe. Rero natwe muri buno buzima turimo nk'abana b'Imana, turafise ikintu kitugaburira. Haleluya! Si amakuru twumva hanze, si ibintu twumva hirya no hino, ni ijambo ry'Imana. Haleluya! Ryahumetswe riratwigisha, umuntu akamenya uko akwiye kubaho, umuntu akamenya uko akwiye kugenda. Haleluya! Ico ni kimwe ijambo ry'Imana ritugirira kikimazi, riratwigisha. Haleluya! Umuntu yigishijwe n'utigishijwe araboneka. Haleluya! Bivanye n'ico umuntu yigishijwe. Imana ishimwe. Cyo kwigisha umuntu no kumuhana. Imana ishimwe. Jambo ry'Imana riraduhana. Uriko urasoma mu yandi ba Bibiliya, aha bavuga ngo guhana, bavuga ko ngo ryexpose, rishira hanze ubugarariji, rebellion, rishira hanze ubugarariji buba buri mu mitima yacu. Umwana w'umuntu atagira ijambo ry'Imana muri we, canke atatojwe, atigishijwe n'Imana, hari ubugarariji bushobora kuba mu mutima wiwe, kumbure kubwo kutamenya canke naho kubwo kwirengagiza ico yigishijwe. Imana ishimwe. Rero rino jambo ry'Imana rirahari kuri twebwe. Data niwe yarihumetse kugira ngo ritugirire ikimazi, ritwigishe. Kumbure tutumvise, yexpose ibiri mu mitima yacu. Mu mutima w'umuntu ni ahantu twese tudashobora kubona, ni ahantu umuntu adashobora kubona. Haleluya. Hari abaho amascanner, hari aho ibyuma byinshi bizi kumurika, ariko sinyaza ko hari icuma comurika urwanko mu mutima w'umuntu. Imana ishimwe. Sinibaza ko hari icuma comurika, hari ububi buba mu mutima kandi bw'indwara ikomeye, icuma kanaka c'umubiri kidashobora kumenya. Haleluya. Bimenya wewe n'Imana yawe, n'umuntu muri kumwe arashobora kutabimenya. Urashobora kuba wicaranye n'umuntu akwifuriza inabi gose, akwifuriza ko wovaho. Haleluya. Kandi ntavyo womenya. Imana ishimwe. Urashobora no kubigaragara urashobora kutabimenya. Haleluya. Ariko ijambo ry'Imana ryoryo riraza rigasohora bino bintu biba mu mutima w'umuntu bitari vyiza. Imana ishimwe cyane. Turasoma Abaheburayo, igice ca 12, ku murongo, kuva ku murongo wa 4 gushika ku murongo wa 11. Haleluya. Kiriko araharondera, ijambo ry'Imana ryavuze ko riraduhana. Haleluya. Kandi rikadutunganya. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Umuntu w'Imana akwiye kuba uwutunganye rwose, kandi ntashobora gutungana ku bw'inguvu ziwe. Haleluya. Iyo tubishobora, Umwami Yesu Kirisito ntaba yaraje. Haleluya. Yaje kuko tutari tubishoboye gutungana, yaje kuko twari dukeneye ikintu kiduhagurutsa, kikatuvana hasi, kikadukura mu mukungugu, kikadukura mu mucafu, tukaba abantu by'ukuri batunganye. Nta muntu ashobora gutungana kuko asanzwe ari umunyangeso nziza, oyaye. Haleluya. Hari igihe twibajije ko turi abanyangeso nziza, ariko ijambo rije kuri buzima bwacu, rigasohora ibiri mu mitima yacu, ugasanga bya bindi byari ibintu biri hejuru, ntibyari ibintu biri indani mu mutima. Rero ijambo ry'Imana riza gutunganya umuntu, rigasohora ibintu biri hanze, biri indani mu mutima, bikarizana hanze kugira ngo ribitunganye. Arashobora kudusomera, President. Ntimuragera ku kuvisha amaraso murwanya icaha, kandi mwibagiye rya jambo ribahubura, ribahanura nk'abana ngo: "Mwana wanje, ntugaye igikangiro c'Uhoraho, kandi ntiwihebure niyaguhana, kuko uwuhoraho akunda ari wahana, kandi akubita cane uwo yemera wese ko ari umwana wiwe." Haleluya. Ico mukwiye kwihanganira ni ugutozwa indero nziza. Imana ibagirira nk'abana bayo. Ni umwana ki adakangirwa na se? Ariko namba mudakangirwa n'ico abandi bose bokorerwa, muri bivyarwa, ntimuri abana bayo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ijambo ry'Imana riraduhana. Imana ishimwe. Rikadutunganya. Kandi mwumve neza, ntushobora kuza gutunganya utari umwana, oya. Abari hanze n'ibibyagwa ntibari muri responsabilité y'Imana ku vyerekeranye no gutunganywa na rino jambo, kiretse iyo umwana, iyo umuntu avyawe ubwa kabiri. Haleluya. Niho aheza agatunganywa. Imana ishimwe. Muri abavyeyi cyangwa umuntu wese yoba afise abantu bari munsi y'ubushobozi bwiwe, arabarera, akabatunganya, akabagirira neza, akabafasha bivanye n'umuntu wese uko abona ameze. Imana ishimwe cyane. Turi hano twese, muga ntitumeze co kimwe imbere y'ijambo ry'Imana. Haleluya. Umuntu wese arafise uko ameze, arafise ibimugora, arafise n'ivyo ashobora kubw'ubuntu bw'Imana. Haleluya. Rero ijambo ry'Imana riraza rikadutunganya. Ijambo ry'Imana riraza rikaduhana, ngo kandi ngo mwihanganire ugutoza indero nziza. Wiyo gutoza indero nziza si ibintu vyoroshe. Imana ishime cyane. Biroroshe kwakira ijambo ry'umugisha, ariko kwakira ijambo rigutoza indero nziza ni ikintu kitoroshe, kuko iyo umuntu ariko aratozwa indero nziza ni nko kuvanwa wari kugenda uku, bakaguhindukiza, bakagusaba kuja hariya. Haleluya! Rero umwana w'umuntu ntiyorohera ivyo bintu. Uyu mubiri dufise ntiworohera ivyo bintu. Biradusaba kwihangana, umuntu akemera gutozwa indero nziza. Imana ishimwe cyane. Mu kugororoka. Haleluya! Ijambo ry'Imana ryatubwiye hamwe twasoma muri Timoteyo wa kabiri, igice cya 3, ku murongo wa 17. Ijambo ry'Imana mbega ridutoza indero nziza kugira ngo bigende gute? Ni kugira ngo umuntu w'Imana abe umuntu ashitse, afise ibimukwiye byose, ngo akore igikorwa ciza. Haleluya! Imana ishime cyane. Haleluya! Imana irashaka by'ukuri ko bino bintu tubishyira ku mutima. Haleluya! Bino bintu tubishyira ku mutima, umuntu akemera gutozwa indero nziza n'Uhoraho. Ntibyoroshe, ariko birakunda. Imana ishime cyane. Haleluya! Imana ntituzi. Ibintu byo guhenda, urashobora guhendwa n'aho wicaye, urashobora guhendwa n'igikorwa cy'Imana uriko urakora, ukamenga nyene uri mu buzima bwiza, bimeze neza. Ariko gutozwa indero nziza ni vyankenerwa kugira ngo umuntu w'Imana abe uwushitse, afise ibimukwiye byose, kugira ngo akore igikorwa ciza cose. Haleluya! Icyo Imana idushakako, kugira ngo vyorohe kugikora, umuntu aremera gutozwa indero nziza n'ijambo. Haleluya! Birorosheho kubaho ubuzima bwo hejuru, kubaho ubuzima bwo kuza kwicara ngaha mu isengero, tukaririmba, gutamba. Ni ukuri ni ibintu vyoroshe, ni ibintu bidasaba inguvu z'umutima rwose, oya. Ariko gutoza indero nziza n'ijambo, kwemera gucaho Imana igushaka kuca, ni ikintu kitoroshe, ariko ivyamwa byaco ni vyiza. Imana ishime cyane. Rero twumvise ijambo ry'Imana rihari ku buzima bwacu, rihari ngo ritugirire neza, rihari ngo ritwekipe ku bwa wa mugambi w'Imana idufiseko. Haleluya! Rihari ngo rinyambike inkomezi. Imana ishimwe. Twaronse ijambo rivuye kuri Mpwemu Yera ritubwira ko twuzura inkomezi. Haleluya! Abari mu ntege nke buzura inkomezi. Imana ishime cyane. Si yindi magie izoba, ni uko umuntu aba mu ijambo, agashira umutima ku cyo Imana iriko iravuga. Haleluya! Kandi akemera guca aho Imana ishaka, apana muri vya bindi. Urumva, umuntu arashobora kumvira ijambo mu ruhande rumwe. Imana ishime cyane. Ugasanga bikiryoshe, turashobora kujana n'Imana, ariko hariho ahantu Imana iba ishaka kutumurika, ugasanga biratugoye. Hari umuntu yariko aratwigisha ku vyerekeranye no kubana na bagenzi bacu, imigenderanire. Hama aca avuga ati hariho abantu kumbure badashobora guca bugufi ngo basabe imbabazi. Iyo habaye nk'ikintu, akubwira ngo twebwe banaka, kumbura umuryango avamwo canke nyene hahandi yavuye. Haleluya! Urabona, hariho imiryango ikaze, hariho imiryango yoroshe. Imana ishime cyane. Ugasanga hariho akantu umuntu yibikiye, ari mu ngoro y'Imana, ari kumbure no mu bikorwa vy'Imana, ariko hariho ahantu yanyegeje ijambo, hariho ahantu adashaka ko umuco w'ijambo winjira, kuko ni ibintu bibabaza, ni ibintu bigusaba kuva kuri wewe. Imana ishime cyane. Nizere ko muriko muranyumva. Haleluya! Nizere ko bino bintu muriko muravyumva, kuko nico Umwami atugombako. Haleluya! Umwami arashaka ko vy'ukuri ijambo yaduhaye turishira ku mutima, kandi tukaronka vyose. Ntituronke bimwe mu ijambo, ariko turonke paquet yose, twigishwe, dutunganywe, duhanwe, dutozwe indero nziza mu kugororoka. Haleluya! Kugira ngo iyo paquet yose, ako gakemanyi kose Imana yashize muri rino jambo, ubwo butunzi bwose Imana yashize muri rino jambo, dushobore kubwakira. Haleluya! Kubwo kutamenya turabaho ubuzima bubi, ugasanga umuntu arabaho ubuzima bubi, ugasanga umuntu arirongora mu byo akora, ugasanga umuntu. Yarazimiye kera cyane, kandi byitwa ko ari umwana w'Imana, byitwa ko ari mu ishengero, haleluya, byitwa ko ajya mu makoraniro, muga kuko bino bintu atabishize ku mutima, ugasanga biramutumye hari ukuntu nyene bigaragara nabi. Haleluya, Imana ishime cyane. Rero Imana ntishaka ko tuba abanyantege nke, Imana irashaka ko tuba abanyenkomezi. Nico gituma yaduhaye rino jambo. Reka turyihe, uryihe. Imana ishime cyane. Urishire ku mutima, urishire ku ivyiyumviro vyawe. Haleluya. Niho hantu rero tugeze, turageze kuri wa mutwe w'ijambo: gushira umutima ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Nimba warizeye Umwami Yesu Kristo, haleluya, ndakwinginze mwene data, fata amaso yawe uyashire ku ijambo ryose ryose, apana urupapuro rumwe, haleluya, apana akaverse kamwe. Imana ishimwe. Apana akaverse, apana thème imwe, hoya, ryose urishireko umutima. Haleluya. Birafise ubushobozi. Haleluya, Imana ishime cyane. Ariko iyo umuntu abaho ntashire umutima ku ijambo by'ukuri, bikanka, akumva yobaho ubuzima nyene butasaba nyene ko bamugora. Kandi ivyo rero niwabibaho, hariho ahantu utazoshika, hariho ahantu utazoshobora gukorera Imana, hariho urugezo utazoshobora gushikako, kuko bino bintu ntiwabihaye umutima wawe. Haleluya. Mbega Imana iriko iravuga iki ku ngeso zawe, muri vya bindi biri indani mu mutima umwana w'umuntu adashobora kubona? Imana ibivuga kwiki? Mbega uriko urabishira ku mutima? Haleluya, haleluya. Ninde muntu yoba atiyizi uko ameze mu mutima? Hari umuntu n'umwe yoba atiyizi uko ameze mu mutima? Ni munyishuri, hari umuntu yoba atiyizi uko ameze mu mutima? Twese turiyizi. Haleluya. Kandi muri twebwe hariyo ibintu bibi bigendera mu mitima yacu, kandi tukemera tukabireka bikabana natwe, kandi ijambo ry'Imana ryaratanzwe ngo ribikureyo. Haleluya. Kugira ngo tube abantu bagukiwe mu gikorwa cacu. Haleluya. Ndababwiza ukuri, hari ikintu gifise mu mutima, hari ukuntu utagukirwa. Haleluya. Hari ukuntu wumva umenga hari ibintu utokora, hari ukuntu nyene uba uboshwe. Haleluya. Ntitwemere rero kuguma mu buja bunyegejwe mu mitima yacu, cyane cyane ibiri indani mu mutima, kuko ibiri hanze biroroshe ko umuntu abihindura kugira abe muri sosiyete kanaka. Nimba uri umukizwa, kugira uze kuba ngaha mu ishengero, hari ibintu ushobora guheba facilement. Kubera iki? Kugira ushobore kubana n'abandi. Haleluya. Bikoroha. Muga hari ibindi bintu umuntu aba agendana bitoroshe ko umuntu abona, rero bitaca binagutera n'intege zo kwisuzumisha. Haleluya, Imana ishime cyane. Rero ijambo ry'Imana ni rizima, rifise ubushobozi. Haleluya. Rirakiza, rirabohora. Imana ishime cyane. Ntiribohora ingwara gusa, rirakiza n'ibyaha. Bene data, Imana ishime cyane. Ivyo nobishingira intahe. Haleluya, Imana ishime cyane. Ijambo ry'Imana riratunganya umuntu. Haleluya. Riragukura mu vyiyumviro bibi, riraguha kuvugana n'umuntu mutari muri censé kuvugana kubera ikintu kanaka coba cabaye. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana rirakuraho imbibe zose icaha kizana. Haleluya. Ukaba ubona urubibe mu buzima bwawe, iha ijambo, urishire ku mutima kugira ngo izo mbibe ziveho, wagukigwe. Haleluya, Imana ishime cyane. Ntugende ugira ibintu bigutega. Imana ishime cyane. Hari impuzu umuntu ashobora kwambara ntibimworohere gutambuka, ariko hari impuzu ashobora kwambara bikamworohera. Imana ishime cyane. Haleluya. Rero muri uru rugendo turimo, ndabinginze, muze twiyambure bya bintu byose bituremera. Ni ukuri, tubishyire ku mutima, kandi bino bintu Umwami arabishaka. Haleluya. Bino bintu Umwami arabishaka. Haleluya. Ntitwemere na gato na gato ku muntu wese. Haleluya. Uko vyoba bisa kose, turi abana b'Imana d'après tout. Haleluya. Twicaye niba atari abana b'Imana kandi bavyishimiye, baduze amaboko. Haleluya. Abana b'Imana bavyishimiye baduze amaboko. Mbega mwe abana b'Imana, tuzobana mw'ijuru, tuzobana mw'ijuru. Tubane rero no mw'isi. Haleluya. Tubane no mw'isi. Haleluya. Tubane no mw'isi. Imana ishime cyane. Haleluya. Twagukirwe, ntihagire urubibe mu ijuru, nta quartier, ntibazoducira imbibe. Imana ishime cyane. Niwashikayo tuzobana. Haleluya. Byiza twobana tukiri aha mu isi. Imana ishimwe. Bino bintu turamaze kuvyumva. Haleluya. Je numva narambiwe, kandi umwaka watanguye narambiwe. Ndabwira Imana: ndarambiwe, sinshobora kwemera ko hari ibintu notunga mu mutima, oya, ngo ndabigira umubano. Ijambo ryawe riri muri jewe, wararimpaye, rifise ubushobozi, riri efficace. Haleluya. Sinshobora kuvyemera, ibintu bitegerezwa guhinduka. Imana ishime cyane. Wewe je ngaha uno munsi, sinzi urubibe ufise. Haleluya. Icyaha coba caragushingiye. Imana ishime cyane. Ndakwinginze ushira umutima ku ijambo. Haleluya. Ijambo ry'Imana riravuga mu Migani 16 ku murongo wa 20, bohadusomera. Imana ishimwe. Haleluya. Numva uri umuntu w'umuhirwe cyane. Haleluya. Numva uri umuntu uhiriwe niyo bino bintu wabishyira ku mutima. Haleluya. Uwushira umutima ku ijambo azobona ibyiza, Haleluya. kandi uwizigira Uhoraho aba ahiriwe. Amen. Haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, kuko ni ijambo ry'Imana ririko riravugwa. Haleluya. Sindiko ndababwira ivyo nigeneye, ndiko ndababwira ijambo ry'Imana. Haleluya. Imana ishimwe. Ushira umutima ku ijambo, haleluya, azobona ibyiza. Haleluya. Imana ishimwe. Uzobona ibyiza wowe niwafata ha hantu hawe hihishije ukahashyira ku Mana. Haleluya. Uzobona ibyiza. Ntihagire umuntu abikengera, ntihagire umuntu abifata. Urabona turaza imbere y'Imana, twumva ibintu byinshi, tumaze kumva ibintu byinshi, kandi uko Imana idushaka sinibaza ko ariko turi. Sinzi, murashobora kumpinyuza, ariko sinibaza ko ariko turi. Imana ishimwe. Imana idushaka mu bintu byagutse cyane. Haleluya. Reka ntume byaguka kuri wewe, nawe utume byaguka kuri jewe. Imana ishime cyane. Haleluya. Dukureho akarimbi. Haleluya. Imana birashoboka, birakunda ko abantu baganira, birakunda ko abantu basubiza hamwe. Imana ishime cyane. Ndamaze kubibona, birakunda ko abantu batavugana bayaga. Haleluya. Birakunda ko urwango umuntu yagendana mu mutima ruvayo. Haleluya. Nimba umaze gukira indwara, na ca caha cinyegeje mu mutima wawe Imana irashobora kugikiza. Haleluya. Kubera iki? Washize umutima ku ijambo. Haleluya. Uca uba umuntu ahiriwe. Haleluya. Imana ishimwe. Turasoma Petero wa kabiri igice ca mbere ku murongo wa 19. Ariko turafise ijambo ryavugishijwe, ryarakomejwe kurushiriza. Mugire neza ko murishira, mugira neza ko murishira ku mutima, ni nk'itara ryakira ahacuze umuzimagiza, rigakesha ijoro, rikageza aho ikinyenyeri co mu gaturuturu kizokwakira mu mitima yanyu. Haleluya. Imana ishime cyane, Imana ihaga icubahiro. Haleluya. Ngo ariko turafise ijambo. Haleluya. Ariko turafise ijambo ryavugishijwe. Haleluya. Buno n'ubuvugisho vyahumetswe n'Imana, bituma aba bakozi b'Imana bandika kino gitabo. Haleluya. Imana ishimwe. Ngo mugira neza ko murishira ku mutima. Haleluya. Imana ishimwe. Ni itara, ni nk'itara ryakira ahacuze umwiza. Haleluya. Jambo ry'Imana ni itara rihari ngo ritumurikire igihe cose umwijima uje ku buzima bwacu. Haleluya. Ntihagire umuntu anezerwa no kuguma mu mwijima. Haleluya. Kandi ijambo ryavugishijwe ryaraje, tubishire ku mutima. Umuntu ayoba afise ibintu vyinshi yumvise hano hantu. Turabona Petero ariko aravuga haruguru, ariko aravuga ingene babonye Kristo akayangana ku musozi, yari experience yagize. Haleluya. Ariko aravuga ngo ariko turafise ijambo. Haleluya. Izo experience twaciyemwo, ivyo abantu batubwira, tureke kubishira ku mutima, ariko dushire umutima kuri iri jambo ryavugishijwe. Haleluya, haleluya. Turishire ku mutima, ni itara ritumurikira. Haleluya. Ku ibirenge vyacu tugaca ahantu hari umuco. Haleluya. Umwijima ugahunga. Haleluya. Imana ishime cyane. Haleluya. Ijambo ry'Imana ribabera itara. Imana ishime cyane, haleluya. Ntibikongere ko dutsitara, ntibikongere ko, reka tubeho ubuzima bugenda bumurikirwa n'ijambo, haleluya. Hari ibihe umwami ariko aratuzana ko. Imana ishime cyane. Reka turongorwe n'ijambo, reka tugendere mu ijambo kandi twemere ko ridukorera mu burere bwose bw'ubuzima bwacu. Imana ishime cyane. Ntihagire ahantu namwe tunyegeze umwami, haleluya, kuko umwami wacu ntafatana ku nguvu, oya, akorana n'abamuhaye atse, haleluya. Imana ishima. Ahindura uvyemeye, nutavyemera uzogumuko, haleluya. Ariko niwashira umutima ku ijambo uzobona ibyiza, haleluya. Imana itubabarire ko twoza mu bikorwa dufise imitima ibiri, haleluya. Imana itubabarire ko hari ikintu cyose twoza dufise uwundi mutima, haleluya, ngo kubera umuntu atoshobora kubibona uko umuntu akavyicarana, haleluya. Ijambo ry'Imana rikavugwa, umwaka ugatangira ukongera ugahera tukiri muri vya bindi. Imana idutabare, haleluya. Imana idutabare rwose. Imana iduhe ubuntu bwo kumva duhaye agaciro ijambo ry'Imana, niho tuzoheza tukarishira ku mutima, haleluya. Kandi twamara kurishira ku mutima rizoduhindukira ubugingo, haleluya. Umuntu w'Imana caba umuntu ashitse, haleluya, afise ibimukwiye byose, haleluya, kugira ngo akore igikorwa ciza cose, haleluya. Imana ishime cyane. Wiyumvire mu vyiyumviro vyawe, mu mutima wawe. Imana ishime. Umurike. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo naba ari twe twisuzuma kuko ni twe twiyizi, haleluya. Umuntu wese arafise uko yimenya. Imana ishime cyane. Arafise uko yiyizi. Ndamusaba, ndamwinginga, haleluya. Turi mu bihe bigoye, turi mu bihe bitoroshe, turi mu bihe nyene umwansi nyene yavyuye ubukari bwinshi, haleluya. Ariko umuntu wese azoshira umutima ku ijambo azozigamwa, haleluya, azorindwa, ibirenge vyiwe ntibizotirimuka, haleluya, ngo bishike hasi, ntazohebwa, ntazotwagwa n'umugwanizi ngo amukinagize ngo oya, haleluya. Imana ishimwe. Sinzi ko murabona umuntu shetani aronsa akaryo yari umwana w'Imana aramutabagura. Birababaje, birateye ubwoba. Imana ishimwe. Aramutabagura, aramugira nabi, haleluya. Rero twiyaranje uburyo bwose, twima akaryo umugwanizi, tumwima akaryo, tumwimisha akaryo mu gushira umutima ku co Imana ivuga, haleluya. Muri za ntege nke zawe uzizane ku mwami, umubwire: "Mana, je sinemera kuguma ameze uku, haleluya, sinemera kuguma ameze uku, aya sinshobora gukoresha ingabire yanje meze uku, ndabihevye, oya. Mana, mpindura. Nimba woshobora kumpa ubuntu bwo gukoresha ino ngabire, Mana, mpa n'ubuntu bwo kuva muri bino bintu." Imana ishime cyane. Wumva ubihiwe, wumva ubihiwe rwose rwose rwose, haleluya. Hama rero bene data, ntitwanke igikangiro c'Uhoraho, haleluya, tucihanganire. Sinzi ibihurimo, hari abantu bashobora kuba bari mu bihe byo gukangirwa. Vyihanganire. Imana ishimwe. Vyemere, haleluya. Ewe, vyemere. Imana ishime cyane, haleluya. Vyemere, bishyire ku mutima, haleluya. Wemere uce aho Imana igushaka, haleluya. Biragusaba kwicunya, haleluya. Imana ishime cyane. Hari aka exemple umukozi w'Imana yigeze kuduha, ariko aratubwira ati: "Ushaka gusohoka ngo uje hariya uciye muri kajya kagrillage kadashobora kwaguka." Sinzi ko hari abantu baba bibuka iyo kinuze ico kigereranyo. Biba ngombwa ko bakugabanganya nyene, bakakugira gutya anye. Imana ishimwe cyane. Bakagukata, bakagukatagura kugira ushobore guca harya, kuko niwohaca ugororotse. Hari inzira tudashobora gucamwo tugororotse, ntibikunda, haleluya. Kandi mwibuke ko ijambo ry'Imana ritubwira ko ino nzira turimo ari ifunganye, dutegerezwa kwemera kuhaca. Muraniyumvira igituma bavuga ngo ko iyo nzira icamwo bake. Ni bake bemera kwakira uko kwihangana nuko gutozwa indero nziza ngo bashobore gushika hariya, haleluya. Rero uno munsi jewe na wewe. Ijambo ririko riratubwira tubishire ku mutima. Hari ahantu Imana ishaka kudutwara, hari ibikorwa Imana idufitiye imbere, haleluya, byagutse rwose. Ivugabutumwa, kuzana abandi kuri Kristo, byagutse mu buryo bwagutse. Ntitubona Uburundi gusa imbere yacu, tubona amahanga imbere yacu. Imana ishime cyane. Hari ahantu bidusaba guca. Reka twemere ibyo bintu byose birenga ku buzima bwacu, ibyo bintu byose by'intekera bituremereye birenga ku buzima bwacu bituveko, twemere bikatwe, haleluya. Ntuhunge. Imana ishimwe cyane. Je nari umuntu akunda guhunga rwose, iyo ni ntaye kuri jewe. Nari umuntu akunda guhunga rwose, sinashaka ingorane mu buzima. Narumva umenga ahantu hose nogira ingorane nca niruka nkigira, ukamenga nyine sinzi aho Yesu yogaruka ngeze, haleluya. Imana ishime. Rero byarigeze kunshikira ku ishuri, wumva urwo rugezo nari ngezeko rwo guhunga. Ibyo ni ikigereranyo c'ibintu biboneka, ariko ni n'ikintu vy'ukuri kigaragara mu buryo bw'impwemu, ingene abantu duhunga gukosorwa n'Imana, haleluya, haleluya. Emera guca ngaho, uzobona ibyiza, haleluya. Emera kwihangana. Ega umuntu aba yase kwihangana, haleluya, kuko urumva abantu batameze neza, abantu batarahingurwa, tuzobasanga ahantu hose tugenda. None uzoca wamuhunga, uzoca wamujaye? Ni intege nke rwose zikomeye. Imana ishime cyane. Rero wewe wisuzume mu buzima bwawe ibintu byose Imana imaze gushaka kugukuramo, ugahunga witwaje iyo uva kumbure, ugahunga witwaje ikindi kintu, ukihorera, ukanga kwemera igikangiro c'Imana. Ndakwipfuriza kino gihe ngo wemere igikangiro c'Imana gushitsa aho umwami azozira, haleluya. Wemere gutunganywa, wemere gutozwa indero nziza, wemere kuba umuntu ashitse, haleluya. Ntivyoroshe. Ari umukozi w'Imana yari akunda kuvuga ngo akarura gasosa. Umuntu akiri karabirya birarura. Imana ishime cyane. Umuntu akiri arakira ivyo bintu, ni ibintu bibabaza, ni ibintu bibabaza uyu mubiri, kuko uyu mubiri uba uriko urajanwa ahantu utari umenyereye, uba uriko uravanwa mu kibanza co kwidibamira, ukajanwa mu kibanza Imana iwushakamwo. Ni ibintu bigoye, ni ibintu bibabaza. Imana ishime cyane. Tuvyemere, haleluya. Imana ishime cyane. Tuvyemere kugira ngo tubeho ubuzima bw'amahirwe, haleluya, tubeho ubuzima buryoshe kubaho hagati mu bintu bibishe, haleluya. Menye ko umuntu arashobora kuryoherwa kuko afise icyo abandi bari kumwe ku ruhande badafise, akaba amahoro ku ruhande batabaye amahoro. Imana ishime cyane. Kubera iki? Afise ikintu we kimuremesheje. Umuntu wese agira ikimuremesha, haleluya. Umuntu wese agira ikimuremesha. Turi mu isi, turi benshi, turi miliyoni n'imiliyoni, ariko umuntu wese afise ikimuremesha. Hari umuntu aremeshwa n'amafaranga afise, hari umuntu aremeshwa na tonto, hari umuntu aremeshwa na naka inshuti afise. Ariko wewe ikiremesha, haleluya, igishikamiye ubuzima bwawe ngo ntibunyiganyige, reka kibe ijambo ry'Imana, haleluya. Reka ugishire ku mutima, kuko ibindi bintu byose bizokugwaho, haleluya. Amatanguriro yabyo aranyiganyiga, haleluya, haleluya, ariko bino vyanditswe vyera bizogushoboza mu gihe nyene wabaye mu mugararizo, bizokwexpose uwo mugararizo muri wewe, biwutunganye, haleluya, bigushikane ku kugororoka kose, haleluya. Reka ubihe agaciro ico umwami ariko aratubwira, reka tugihe agaciro, haleluya. Ugishire ku mutima. Imana ishimwe. Tubibemwo bino bintu, haleluya. Igihe cyose bigishije ijambo ry'Imana, andika: Mana, mbega ndiko nsabwa iki? Ko ndiko ndiraba jewe, ubuzima bwanje buriko busabwa iki muri kino gihe? Bivanye n'uko nariko ndabaho, bivanye n'ubuzima nariko ndagenderamo, ndiko nsabwa iki? Haleluya. Imana ishime cyane, kuko ijambo iyo rije riba rifise ico rigusaba, uko vyoba urugezi ugeze ko rwose. Imana ishime cyane. Ijambo, nta hantu umuntu agera ngo arengere ijambo, oya. Ariko rino jambo niryo riturongora. Imana ishime cyane. Wiyumvire ku buzima bwawe. Ubwiyumvireko. Numva no gusaba ugahumiriza amaso, ukiyumvira ku buzima bwawe. Imana ishime cyane. Wiyumvire ku buzima bwawe, wiyumvire ibyo uri kurabamwo, wiyumvire ibyo uri kuracamwo, wiyumvire, usaba Imana igushoboze, uvuge ati: "Imana, ndakeneye kuba mu buzima bwanje, ndakeneye kuhindura bya bindi byose byariko biranshinyiza, bya bintu byariko biratuma ncika intege. Mana, ndagusabye umpindurire ubuzima. Ndanse kubaho ubuzima bw'intege nke, ndanse gukorera Imana muri uru rugezo rwonyene." Oyaye, haleluya! Hari ibintu byinshi Imana ishoboye gukora ku muntu yemeye guhindurwa n'ijambo. Imana ishimwe. Hariho ibintu Imana ishaka gukora ku muntu yemeye guhindurwa n'ijambo. Haleluya! Bishire ku mutima, bishire ku mutima. Shira umutima ku gutozwa indero nziza, bishire ku ivyiyumviro vyawe byose. Bya bindi umuntu atokubonako, barashobora kuba bakwita kuri umuntu akundana cyane, ariko ugasanga ijambo rigusuzumye siko biri. Vyiha Imana, ntugire ubwoba bw'uko uri iruhande yawe yomenye ko udakundana. Oyaye, iha ijambo, iha ijambo. Niwiha ijambo uzoba umuntu ashitse. Haleluya! Niwiha ijambo uzoba umuntu ashitse. Reka ivyiyumviro vyawe bibe ku ijambo, reka ukubaho kwawe kube ku ijambo, reka ubuzima bwawe, reka ugukorere Imana kwawe kube kurongowe n'ijambo, ni kube kurongowe n'ibyo wowe wiyumvira, wibaza ko ari byiza. Turi mu bihe bibi, hari inyigisho nyinshi, umuntu biroroshe kazimira n'akanya gato, umuntu agasanga ajanye iyindi nzira. Ariko umuntu wese azoshira umutima ku ijambo azoba amahoro, azozigamwa, azorindwa, ubuzima bwe buzorindwa, ntazosegenyeshwa, ashikamiye ku rutare. Haleluya! Bishire ku mutima, bishire ku mutima. Mana, ndagushimira, uri Imana y'amahoro, uri Imana igira neza, uri Imana ihambaye. Mana, ijambo ryawe ni rizima. Mana, ndagushimira ko ijambo ryawe ari rizima. Ndagushimira, Mwami, ko ijambo ryawe ari ubushobozi. Mana, birakunda, birakunda rwose rwose. Mana, atagukekeranya na gutoya ifise mu mutima, birakunda ko duhinduka. Mana, hari ibintu umuntu ashobora kubamo akimvira: "Mbega izi ntege nke Umwami Yesu yozinkuramo?" Ego cane, Umwami Yesu yozigukuramo. Ego cane, Umwami Yesu yogutoza indero nziza, akagushikana ku kugororoka. Haleluya, haleluya! Mwemerere, muha akaryo, mwemerere, muha akaryo, mushyire ku mutima. Haleluya! Ibyo yankoreye yobikorera n'uwundi wose. Haleluya! Imana iduhe guhinduka by'ukuri, iduhe guhinduka by'ukuri. Iturinde, iturinde kuba muri bino bintu ngo Umwami aze dusange tugifise umwijima mu mitima yacu, kandi yararungitse ijambo ritumurikira. Haleluya! Umwe wese mu gikorwa arimo, suzuma uko ukora ibikorwa byawe, bisuzume, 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 wiyumvire, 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 mu izina rya Yesu Kirisito. Haguruka dusenge.